Sanqpaq Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr, iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Yagaq luf-eu tersar heu-aq, daef-eu saflar garma laer kur-eu Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu garkawv 40 kawv pyeuf-eu mae. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqkaqzaq yawqghaq navluf, Miqyaer-anr bisiq nya lar-awr, aqyawf-anr jan-awr hageuf lar nyani gharduq pyeuf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan Baqburloq nymr nymrma tsov-euq garkawv-anr tafler-awr nae, aqduimaf tiqkawv lof-aer janoeq jasawr geuf-awr nae, tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu. Garkawv heukawv lafkhoer aqduimaf maqdzaw davlef minav-aer nae, yawqjawr navluf, garkawv yawqkawv navluf lafkhoer aqduimaf narhaq-eu dawq narhaq-eu lof-aer, iqnan khawfni yawqghaq yawqnavluf-anr garkawv heu-anr tafler-awr nae, narhaq-eu garkawv heumyav kawv jav-eu ma. Aqgeu jeq-eu garkawv nga laer aernar, aqjeq baqdanae iqnan mirtsaq heu khoertav tsawrhaq ghawqmya jeuq jawr-euq nga. Aqjeq mirnae nga, aqjox-aer ghae-awr pyeuflar-euq nga. Iqnan mirtsaq khoertav haw-a ngae tiqjawr maqgui jircoer ni, tsawrjeuq tsawrca ghawqmyani jav-awr, dawq ngaeq-eu maqdur ler, dm-eu ghaq-eu maqdur ler, dzaq-eu dawr-eu maqdur ler hawr-eu, yawsanrkhof khawf maqdur ler-eu mae. Teubaqda nae aqjeq mirnae iqnan mirtsaq heu khoertav tsawrhaq ghawqmya jeuq jawr-eu nga laer, aqduimaf yasar sawr paq-aer ghae-eu garkawv pyeuf-eu mae. Hawr-eu tsawrhaqzaq noeq-eu dur-eu mr-eu shar-eu jeq-anr Miqyaer siqnya mae lor. Aqdui tsawrhaqzaq kharmr-eu jeq dawqtawvluf, khar noeq-eu jeq dawqtawvluf-anr Miqyaer siqnya mawrnya mae lor. Mirtsaq khoertav tsawrjeuq deuq-eu dawq bif-eu ghaq aqsur ghaq-a. Iqnan yawjeq majeq aer ngae, Aqkaq dawq, Taiq dawq, Manq dawq, Laqbuiq dawq, maqngeur nar Lar-eu dawq heu aqsur ghaq nae bae-euq nga. Aqjox-aer ghae-awr nae ardanq baedov laf-euq nga laer, garkawv heukawv-anr tafler-awr nae aqduimaf dzaw davlef kar-eu. Cawqdeuq-or, iqnan aryamq-anr tsawrhaqzaq tiq ghaq mirkhanq tiq khanq tirkhanq yawkhav-aer mrcae cae luf-eu jeq pyeufluf-eu mae. Mrdzaq khawf dawr-eu tsawrhaq deuq khawf, aqcawq navmaqtser ngar mrnya dzaeqle. Nymr tsov-eu deuq khawf, ngar mrnya ma. Aqcawq navmaqtser tsovmuiq dzaeqle laer noeq noeq-aer, muiq-eu gawr-eu nymr tsov cae cae luf-eu mae. Dm ghaq dm lmr zmq-eu paw maqaer, mrmyawq keuka zmq-eu paw maqaer, miqsiq miqkav ghawqmya jeq zmq-eu paw maqaer, tiq ghaq tirghaq mrcae cae luf-eu mae. Teulof-aer mrcae cae-eu tsawrhaq-anr Miqyaer nuikhanr shir mae lor. Teugar durni, Baqburloq nymr nymrma tsov-euq gar aqdui narhaq haw kar-eu. Tsawrhaq iqbax mr-eu baqdanae Miqyaer ircuf-anr ghoe-awr, mirtsaq dawqtawvluf-anr tsiqshawr-awr, yarkhaq dar ghaq ngaejawr, Miqyaer gaq-awr bibuq-ir taq-euq Noraq-euq zaqdeuq uvdeuq, mirtsaq heu khoertav parbi myaqlar-euq mae. Aryamq heu yamq lafkhoer, tsawrhaqzaq deuq dawq tiqjeq taef-aer ngaeqluf-eu mae. Tsawrhaq khoerdeuq nanrma dovkhaeq paw, Baqburloq laer aer-eu meuq-anr ir-awr, khoergar jav-eu daega gama tiqtsan-anr jawr-ir-awr, aqyawfmaf heulof-aer aer-eu mae. Lar-awq, aqduimaf maquq arsiq puiv kar-eu. Aqduimaf tiqgar-iq maqya ghawq maqya ghae-ir ni, aqmyanluf tiqgar taef-aer jawrnya ni, muiq-eu tsawrmyanr yanya ni, meuq meuq ma khawf mq-anr tuvni, nymr nymrma tiq nymr gawq ma laer aer-awr gawq-awr tsov-euq mae. Tsawrhaqzaq deuq nymr nymrma gawqluf tsovluf gar, Miqyaer zafkale-awr hawle-euq mae. Khoerngae, Miqyaer aer-eu, Tsawrhaqzaq heudeuq-aq, tsawrjeuq tiqjeuq taef-aer bipyeuf-awr, dawq tiqjeq taef-aer bingaeq nar, aqyawfmaf mrmawf-eu lof-aer mrnya lar-eu nga. Aqdui mirtsaq khoertav zafka-ir-awr, tiq ghaq tirghaq ngaeq-eu dawq maqnarhaq nyani aqdui mrnaeq-ir kar-eu laer aer-awr, Miqyaer zafkale-awr dawq dawvpar naeq-awr, tsawrhaqzaq deuq tiq ghaq tirghaq dawq ngaeq-eu maqdur ni janrnaeq-euq mae. Khoerngae nan nae taf nar, dawq maqngaeq taf nya-eu mirnae, tiqdeuq tiqpaw-aer jawr ghawq-ir-euq mae. Jawrduq khoertsanr-anr Baqburloq laer myanrnaeq-euq mae. Baqburloq laer aer-eu dawqtsuif-aq, Suqsaq-euq jawrduq laer aer-eu mae. Khoergar nae nar, tsawrhaqzaq deuq khoerpaw heupaw-aer jawrghawq-ir jir-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, uiqsoeq tseurtseuv yagaq dzeur yaf-euq garkawv-anr tafler-awr nae, aqduimaf sharnoeq haw ngae tiqjawr dzawgeuf-eu jeq heumyav jeq jav-eu mae. Aqjeq-ar jeq nga laer nawmaf yawmuiq-aer narhaq-awr dzawgeuf-awq de. Noeqtaq nya nar khawf, zawr muiq-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Yawbae tiqjeq-aq, Miqyaer-euq garkawv aqduimaf za dzawgeuf mae. Yawbae jeq-aq, Miqyaer-aq, yawqjeq navluf-anr siqnya mawrnya-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Teubaqda nae tsawrhaqzaq deuq khoerlof-aer mrluf gar, mq khoertav nae zafkale-awr hawle-euq mae laer aertaq-euq mae. Tsawrhaqzaq deuq Baqburloq nymr nymrma gawq-awr, maqya ghawq maqya ghae-ir ni, muiq-eu tsawrmyanr ya-awr, khanqter bidov-awr, aqcawq bi jaceuq-eu gharduq, nymr nymrma tsovluf gawqluf gar, Miqyaer siqluf mawrluf-eu mae. Yawjeq majeq aernar, naqliq janr-eu tsawrhaq tiq ghaq, naqliq lafkhoer keuka dawqtawvluf aqyawf siqnya-eu lof-aer durni, tsawrhaqzaq aqjox-aer noeq-awr mrluf sharluf-eu gar Miqyaer siqluf mawrluf-eu mae. Miqyaer-euq garkawv aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, smr ghaq tiq ghaq-euq Miqyaer pyeuf-eu mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, aqduimaf mirtsaq khoertav zafka-ir-awr, tsawrhaqzaq dawq ngaeq-eu tiq ghaq tirghaq maqnarhaq nyani janrnaeq-ir kar-eu laer Miqyaer aer-eu mae. Heugar aqdui laer aer-eu dawq heudawq-aq, Aqda Miqyaer, Zaqmar Miqyaer, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr aermawf-eu mae. Aqyawf ha smr ghaq dzeurlar ngae maqaer, aqkar-euq arnan aryamq lafkhoer maqaer, mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv lof-aer gar mr-awr, yawshaef khanqsaer tiqkawv lof-aer javluf mae. Miqyaer-euq garkawv-anr tafler-awr nae aqduimaf parya dzawgeuf-eu gharduq, smq kawv tiqkawv-aq, Miqyaer-aq, tsawrjeuq yawqjeuq navluf-anr dawq bif-eu yawsanr ghaq pyeuf-eu mae. Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq tiq ghaq tirghaq dawq ngaeqcawq-eu maqghov shaw nyani janrnaeq-euq mirnae, tsawrhaqzaq deuq mirtsaq heu khoertav khoerpaw heupaw-anr paw-ir-awr, jawrpav-ir jir-euq mae laer aer-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heu-anr nawmaf sharnoeq haw maqlor. Iqnan mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaq dawq ngaeqluf-eu, arher armuir jeuq-eu dawq ngaeqluf-eu heu, aqsurghaq tiq ghaq nae noeqdov-awr bofdov yurdov taq-euq nga. Aqsurghaq garkawv heu aer maeqnaeq laf nya ta. Nuijeq-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq garkawv heudeuq-anr siqnya-awr aernaeq nya mae lor. Maqsiq nya-eu mirnae maqaer maeqnaeq laf nya-a. Aqdir aqmar Miqyaer heughaq taef-aer tsawrjeuq yawqjeuq navluf-eu dawq bif-eu yawsanr pyeuf-eu mae. Teubaqda nae Miqyaer heughaq tsawrjeuq tiqjeuq-euq Miqyaer taef-aer pyeuf-eu maqngeur-a. Tsawrjeuq yawqjeuq navluf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Miqyaer-aq, tsawrjeuq yawqjeuq navluf-anr aqyawf nae bif-awr bingaeq-eu lof-aer, yawqjeuq navluf dawq siqnya mae. Teumirnae, tsawrjeuq yawqjeuq navluf Miqyaer bipyeuf-awr, aqyawf-anr uqduq tanq-eu lof-awr tsaq duidui mae. Miqyaer-euq garkawv-anr tafler-awr nae aqduimaf par dzawgeuf paq-aer ghae-eu garkawv oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, yawtsaq yawdawr lafkhoer yarkhaq dar-eu ghaq pyeuf-eu mae. Garkawv heukawv lafkhoer tsawrhaqzaq khoerdeuq aer-eu, Lar-awq, aqduimaf mirtsaq heu khoertav maqya ghawq maqya ghae-ir ni, mqtav hawr-eu hawrtaf hawrter dov-eu muiq-eu tsawrmyanr zanya ni, meuq meuq ma hawr-eu nymr nymr ma gawq-awr, mq-anr tuvler ni tsovkar-eu laer tiq ghaq tirghaq cawq-eu mae. Aqyawfmaf khoerlof-aer aer-awr tsovluf ngae, Miqyaer aqyawfmaf-anr yarkhaq darnaeq-eu mirnae, tsawrhaq khoerdeuq khoerpaw heupaw pawrpav-ir jir-euq mae. Teugar durni, aqdui mrluf-eu jeq-anr khawf, Miqyaer-aq, aqkar tiqnan yarkhaq dar taef-a laer, garkawv heu-euq lafkhoer yawmuiq-aer yamawr-euq ma. Teubaqda nae Miqyaer-euq garkawv-anr tafler-awr nae oeq jeq oeq kawv aqduimaf ya dzawgeuf dzeur yaf-euq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf noeqtaq ma lor. Armyav kawv noeqtaq nya le. Tiqkawv laq, maqngeur nar nyiq kawv laq, tiqkawv nyiq kawv taef-aer noeqtaq nya nar, dawqtawvluf-anr ngar tiqpov paraer povnaeq ma de. Yawbae tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, yawqjeq navluf-anr siqnya mawrnya-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq smr ghaq tiq ghaq Miqyaer pyeuf-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq tsawrjeuq yawqjeuq navluf-anr dawq bif-eu yawsanr pyeuf-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer yawtsaq yawdawr lafkhoer yarkhaq dar-eu ghaq pyeuf-eu mae. Dawrmawr-iq garkawv heu-euq lafkhoer aqdui tsawrhaqzaq-euq garkawv-anr tafle-awr nae aqdui aqjox-aer dzawgeuf-eu jeq jav nga laer aernar, heulof-aer mae. Yawbae tiqjeq-aq, tsawrhaqzaq deuq Miqyaer-anr maqju maqghoe-eu uqtaf, aqyawf-euq dawq-anr maqnarhaq-aer yawdaef daefluf mae. Teumirnae aqyawfmaf aer-eu, aqduimaf maqya ghawq maqya ghaer-ir ni, aqdui muiq-eu tsawrmyanr zani, maquq arsiq ghanrtseuvni puiv-awr, mq-anr tuvler ni nymr nymrma gawqma tsovma laer tiq ghaq tirghaq cawq-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf laer aer-eu dawq-aq, Miqyaer-anr ardanq maqbae-aer, yawqha-euq ghawrmawr yawshaef khanqsaer za-awr jaceuq-eu gar zanya ni noeq-awr mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Yawbae ba Miqyaer aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, tsawrhaqzaq myaqlar-awr mirtsaq khoertav bibyan lar-awq laer dawq biftaq-euq mae. Aerkhawf, aqyawfmaf aer-eu, ngamaf maqya ghawq-ir-aer, muiq-eu tsawrmyanr zani gordui dui-eu nymr nymrma tsovma laer aer-awr danqbae-awr tsov-euq mae. Aerkhawf ni, teugar aqdui hawngae jawr, tsawrhaqzaq Miqyaer-anr maqghoe, Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq-aer lavtsoeq luf-eu gar aqdui yamawr-euq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui khawf heulof-aer yawdaef daefluf-eu ngeur nar, yawr guvlar paq-aer ghae-eu mae de. Iqnan, aqdui Kalizaq armur Miqyaer gar mrluf-eu lafkhoer, Miqyaer-anr yawshaef khanqsaer maqbif-aer, yawqha-euq ghawrmawr hawr-eu Kalizaq armur-euq tsawrmyanr zani taef-aer mrluf-eu ngeur law nar, Baqburloq meuq nymr nymrma gawqluf-eu lof-aer taef-aer pyeufluf mae. Teulof-aer ghae-eu gar-anr Miqyaer lavcawv naeq-eu gar aqdui yamawr-euq ma. Teumirnae tsawrhaqzaq Miqyaer-anr ghoe-awr Miqyaer-euq dawq-anr narhaq gar taef-aer Miqyaer nuikhanr shir mae. Tsawrhaqzaq-euq garkawv-anr tafler-awr nae aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu nyiq kawv tiqkawv-aq, tsawrhaqzaq yawqha-euq ghawrmawr gharduq taef-aer seqleq khanqshaer yani tsawrmyanr zani taef-aer gar mrluf-eu mae. Garkawv heu lafkhoer tsawrhaq heudeuq aer-eu, Lar-awq, aqduimaf mirtsaq khoertav maqya ghawq-ir-aer muiq-eu tsawrmyanr ya-eu gharduq, meuq meuq ma hawr-eu nymr nymr ma mq-anr tuvni tsov ma laer tiq ghaq tirghaq aer-eu gar aqdui yagaq yamawr-euq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq heudeuq nae teq-eu meuq khawf nymr nymr ma gawq-eu-aq, Miqyaer-euq dawq narhaq-awr, Miqyaer khaer-eu mirnae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yani mr-eu maqngeur-a. Yawqha-euq yawshaef khanqsaer yani tsawrmyanr yani noeqtmq-awr mr-eu taefmae. Tsawrhaq heudeuq lof-aer iqnan Kalizaq armur deuq khawf Miqyaer-euq gar mrluf mae laer aer-eu khawf, Miqyaer-euq aerdawq maqnarhaq-a. Miqyaer-anr yawshaef khanqsaer maqbif-a. Yawqha-euq ghawrmawr hawr-eu yawqha-euq Kalizaq armur-euq tsawrmyanr zani taef-aer mrluf-eu mae. Aqdui heulof-aer mr nar, Baqburloq nymr nymr ma gawq-eu tsawrhaq deuq lof-aer pyeuf-awr guv-eu jeq jav mae laer yawqghaq navluf-anr bisiq-eu ma. Tawrmawr-iq garkawv heu lafkhoer naef saqdaq-eu garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf-eu jeq jav nga laq? Jav mae. Aqjox jav nga laer aernar, yawbae tiqjeq-aq, naef saqdaq Miqyaer aqdir maqngeur-eu nuijeq-anr uqduq tanqni tsawrhaqzaq-anr ghaq bifluf-eu mae. Garkawv heu-anr sharnoeq nar, aqyawfmaf aqjeq ghae-eu laer nymr nymr ma gawq-eu tsov-eu nga. Aqyawfmaf maqya ghawq maqya ghaer-ir ni tsawrmyanr yani hawr-eu aqyawfmaf nanrma bala-anr uqduq tanq-eu gharduq haiq-eu nuinoeq nuidur bifnaeq luf-eu mae. Naef saqdaq khoerngae banae tsawrhaqzaq-anr nanrma bala aqguir bawrtsanq arbawr deuq-anr hawr-eu tanqpanq aqma mawrkawr bi taev-awr, ghawqmya jeq-eu mawrkawr yur-awr, Miqyaer-euq dordar bigeuf-awr uqduq tanqluf-eu mae. Naef saqdaq Miqyaer-anr lavtsoeq luf-eu yawsanr pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-euq ghawrmawr gar heudeuq-anr mrluf nar, naef saqdaq jaqmyawf myawf gar yadaq luf mae laer nawr yawmuiq-aer siqnya taq-eu tsaq mae de. Naef saqdaq garkawv-anr tafler-awr nae aqdui dzawgeuf paq-aer ghae-eu nyiq jeq tiqjeq-aq, naef saqdaq huiqmawf manrmawf-eu nuima tiqbyan ni anr-euq mae. Garkawv heu-euq lafkhoer aqyawf tsawrhaqzaq-anr huiqmawf manrmawf-eu nuinoeq nuidur bif-eu baqdanae, tsawrhaq khoerdeuq aer-eu, Lar-awq, aqdui maqya ghawq maqya ghaer-ir ni muiq-eu tsawrmyanr zani mr kar-eu laer aer-eu mae. Saqdaq-aq, ardanq bae ngae nae nuima huiq-eu manr-eu nuima anr-eu baqdanae, Miqyaer Saqdaq-anr yarkhaq darnaeq-awr, mq khoertav nae taedzae lef-eu lof-aer, Aqdaq Erbav khawf huiqmawf manrmawf-eu nuima anr-eu mirnae, Miqyaer yarkhaq darnaeq-awr, Eqdeq yarkmr-anr maqbi jawrni taedzae naeq-eu gar yadaq-euq mae. Baqburloq nymrnymrma gawq-eu tsawrhaq khoerdeuq khawf, nuima huiq-eu manr-eu nuima anr-awr Miqyaer-anr lavtsoeq mawf-eu mirnae, Miqyaer yarkhaq darnaeq-awr taedzae gar yadaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Aqdui huiqmawf manrmawf-eu nuima maqya anrni, nuima lafkhoer saftif taq-euq loq mae. Miqyaer-aq, baoq huiqdui dui-awr, yawqghaq navluf-eu khoertav uvlanr luf-eu mae. Aqyawf-euq gar-anr tsawrhaqzaq lavtsoeq-awr maq lavcawv nya-a. Miqyaer-anr ghawq-ir taq-euq tsawrhaqzaq deuq tiqnan keuvlar nar, aqyawf-anr par tsaq par dzoerlar-awr cawq par pyeuflar-eu gharduq, Miqyaer cawba-awr kakhof naeq-eu yawsanr tiq ghaq bi oe-eu gharduq, Miqyaer sarjax dzaqtaq-euq mae. Teumirnae, Miqyaer-euq sarjax heu-anr aqduimaf zifdan ni tuvtaeq taq-awr yawdaef daef davlef kar-eu. Miqyaer, ngar nawq nae tiqkawv lof-aer yawqjawr nar ngar bi jawr laf. Maqpar lar-eu Miqyaer nawq-euq nuigaq nae ngaq-anr sheuqghae naeqlar. Ngaq-euq saflar Miqyaer-anr nawr jaceuq ma. Huiqdui dui ma-awr nae uvlanr. Ngaq-euq saflar Miqyaer-anr nawr guvluf ma. Yawqjawr navluf uvlanr lar. Mqbae mirbae yawsanr. Miqyaer, ngar nawq tiqghaq taef ngar zawr maqmawr nya. Shawrjaev ni ghae-eu Miqyaer nawq-euq maeqshi ngaq-anr bijawr naeqlar. Ngaq-euq saflar Miqyaer nawr jaceuq ma. Huiqdui dui ma-awr nae uvlanr. Ngaq-euq saflar Miqyaer nawr guvluf ma. Yawqjawr navluf uvlanr lar. Mqbae mirbae yawsanr. Ngaq-euq saflar Miqyaer nawr jaceuq ma. Huiqdui dui ma-awr nae uvlanr. Ngaq-euq saflar Miqyaer nawr guvluf ma. Yawqjawr navluf uvlanr lar. Ngaq-euq saflar Miqyaer nawr jaceuq ma.